saya Hasanuddin, petani padi dari Dusun Bira-Bira. Dengan adanya bantuan alat pertanian dari pihak UNEM, kami merasa sangat terbantu untuk pengolahan lahan di sawah kami ke depan. Harapan saya ke depan, semoga dari pihak UNIM masih mengadakan bantuan seperti misalnya drone untuk mempermudahkan kami dalam penyiraman atau penyemprotan padi kami di sawah. Demikian, kami ucapkan banyak terima kasih kepada pihak UNIM. Terima kasih.